Halo bro, sebelum video ini dimulai, bantu kami dengan cara subscribe yo. Karena subscribe itu gratis dan Anda tidak akan rugi apa-apa. Like yuk, subscribe yuk, yuk, yuk. 3 hari belum makan. Pak, Bu, minta sedekahnya. 3 hari belum makan. Pak, Bu, minta sedekahnya. 3 hari belum makan. Karian suaro ang tu saketek. Pak, Bu, minta sedekahnya. 3 hari belum makan. Ah, nampak dang. Kari surang lagi rapak di piti ah. Ko bisa makan nak pado ko nak. Kalau udah bicara orang. Masih lah, mah. Ba, Din, ko tanah yang ka awak jua rencana ko. Ka bangunan rencana tu, bro? Bangun mall lah. Bangun mall, mall, tahu mall? Oh, lah, tahu bana lah. Yang ado kolam renang itu. Iyo. Ah, tapi balanjo-balanjo, tapi, kok dapek di siko ko ndak buliah ado pengemis tentu ya dah. Iyolah, kalau awak mall awak tagak tu pengemis mangalo ado siko. Iyo. Buruah lah tampek mall awak. Emang iyo. Iyo. Minta sedekah ya, Pak. Ko baa kini carito e ko? Ko ado di siko. Wang dari ma ko? Patang-patang dak ado di siko doh. Iko yang manggaduah proyek awak beko ko. Ko tagak mall di siko ko. Model ko tu kurang. Mang iyo, investor model ko buek lingkungan deh. Kama ka di bahan inyo ko? Kama tinggal ko. Ibo le cari wajah eh. Lah barari nak makan ko. Ini ayah eh kucuik le tu ah. Iyo, oh ayah eh pangka bala, suruah anak eh cuti ko mah. Sok sangaik kayo apak tu, eh, kayo impi tarompa jadi dalam tu nak ah. Gilo anak. Muncuang padiah tu kalua tu nak. Sia apak tu? Tah, nan gilo ah. Eh, bajalan, jalan, jalan, jalan. Weh, tarompa lu galakan tu ah, di pengemis belakang tu ah. Onde. Iko tapakai tadi eh. Yo, lucu malu. Urang kayo ndak hati, bro. Bu, minta rezekinya. 3 hari 3 malam belum makan. Bu. Pak, kon ado saketek rezeki ang. Makasih, Bu. Weh, ang caliak isi lu, ang caliak isi lu. Tunggu lu, tunggu lu, tu buka lu, bia ayah buka lu. Tabom lah isi, eh, maledak awak duo ko. Iyo, nak dimakan awak tu. Ah, iyo nasi sirang yuang. Iyo nasi sirang, makan awak. Makan awak. Ah, jangan buka lu. Halo. Wow. Si kepeang. Kepeang. Kepeang oh. Nampak lagi tu urang eh. Wah, kacau eh. Ini kan luar-luar jin dalam ko. Pak. Labiah nak salah urang tu. Tingga sinek dah, nyo misalnyo piawi sinek. Sinek bana tingga nyo. Maleh eh. Pak, urang tu dia, Pak. Bialah, litak lu mungkin mah. Yang jaleh awak lu makan lu. Tapi bolo tidak, Pak. Yo, baa caro awak lu makan lai. Eh, kini siapa lu balik? Dek bagiannyo ke? Yo. Dah baa ko? Ado. Dah, dah. Kok ado bagian dulu makan lai. Tapi mancaliaknyo ni ibo, alah kuruih bajau lo. Tapi dah, dah. Ambiak lah. Makasih, Mis, ya. Ayo, Mel. Adi nak kecan, eh, di tadi tunggu macam kos ko lah, ni. Kawaten balu dia nya. Ah, kita biar ya. Lain rusak ya. Weh, bawa cepat nasi ya. Ada mau sahur aja nya. Oh, ayo bala, pacak kau makan lu, makan lu, lain nang, ajak pacak tu.